Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Chciałbym dzisiaj zaprezentować kolejne doświadczenie numer 303, wyznaczenie stałej siatki dyfrakcyjnej. Proszę Państwa, kilka słów na temat samego doświadczenia. Jeśli chodzi o aparaturę niezbyt skomplikowana, mamy tutaj stoliczek spektrometryczny, który umożliwi nam badanie kąta ugięcia światła, lampa. Jest to lampa sodowa, wysyła promieniowanie o długości 589 nanometrów oraz dysponujemy tu szeregiem siatek dyfrakcyjnych. Zacznijmy może od tego, czym jest zjawisko dyfrakcji. To jest zjawisko dyfrakcji. Dyfrakcja inaczej jest to ugięcie fali. Kiedy występuje ugięcie fali? Wtedy, kiedy fala trafia na przeszkodę. Jeżeli fala, na przykład świetla, trafia na przeszkodę o rozmiarach porównywalnych do długości fali, to wtedy, proszę Państwa, zmienia swój kierunek, czyli mówimy, że ugina się. Czym jest siatka dyfrakcyjna? Siatka dyfrakcyjna jest to nic innego jak szereg, układ równoległych szczelin. Rysujmy sobie płytkę, na której ktoś wykonał szereg szczelin. Stała siatki dyfrakcyjnej to jest odległość pomiędzy sąsiednimi szczelinami, pomiędzy środkami sąsiednich szczelin. Jeżeli szczelina ma jakąś tam, powiedzmy, skończoną szerokość, no to odległość pomiędzy środkami szczelin. Jak wyznaczymy tę odległość pomiędzy środkami sąsiednich szczelin, czyli stałą siatki dyfrakcyjnej? Skorzystamy ze wzoru na dyfrakcję, na maksima dyfrakcyjnej d sinus θ m równa się m razy lambda, gdzie m, proszę Państwa, to są kolejne liczby całkowite. D stała siatki dyfrakcyjnej, czyli odległość pomiędzy sąsiednimi szczelinami, θ to jest kąt ugięcia, m rząd, a lambda to jest długość fali. W naszym przypadku za lambda przyjmiemy sobie 589 nanometrów, przypominam, 10 do minus 9 metra. Z czym jest kąt θ, proszę Państwa? Wyobraźmy sobie, że patrzymy z góry. Tutaj biegnie promień światła i promień światła biegnie w tą stronę, jest rejestrowany tutaj. Po drodze umieściliśmy siatkę dyfrakcyjną. Jeżeli siatki dyfrakcyjnej nie będzie, to po prostu promień poleci sobie po linii prostej. Jeżeli siatka dyfrakcyjna znajdzie się, to kolejne promienie będą tutaj, ten nasz promień padający na siatkę ulegnie ugięciu i będziemy obserwowali kolejne maksima dyfrakcyjne. Jeżeli to jest prążek zerowy, to jest prążek pierwszego rzędu, drugiego rzędu, trzeciego rzędu odpowiednio po prawej stronie, no to będziemy obserwowali tutaj kąt θ1, to będzie kąt θ2, to będzie odpowiednio kąt θ3 i po drugiej stronie również to samo, θ1 tym razem po lewej stronie, θ2 po drugiej stronie, czyli proszę Państwa, będziemy mierzyli ugięcie tego promienia oczywiście. Proszę Państwa, jak tego dokonamy? Za pomocą stoliczka spektralnego. Postawmy na tym stoliczku, czyli mamy źródło światła, postawmy na stoliczku pierwszą siatkę dyfrakcyjną. Może spójrzmy tu w naszą lunetkę i zobaczmy, czy rzeczywiście obserwujemy szereg różnych prążków. Proszę Państwa, przed chwileczką widzieliście, że w lunetce możemy zaobserwować takie właśnie pomarańczowo-żółte prążki. To są właśnie prążki dyfrakcyjne. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że jest to wynik
dla Państwa taki słabo widoczny, natomiast spróbujmy zrobić sobie takie malutkie doświadczenie za pomocą lasera, tu na tym na prędko zorganizowanym ekranie. Proszę zobaczyć, to jest promień laserowy, w tym wypadku widać, że jest to światło niebieskie, które pada, widzimy na ekranie jeden punkt. Podstawmy teraz siatkę dyfrakcyjną A. Proszę zobaczyć, że ten obraz zupełnie się zmienił. Mamy tu bardzo dużą liczbę takich kropeczek, punktów wzmocnień. To jest obraz dyfrakcyjny, czyli promień został wielokrotnie ugięty. Weźmy siatkę dyfrakcyjną B. Proszę zobaczyć, w tym wypadku już tych punktów jest mniej i widać, że odległość pomiędzy poszczególnymi punktami zwiększyła się. Zobaczmy jeszcze kolejną siatkę dyfrakcyjną C, w tym wypadku jeszcze większe. Możemy powiedzieć, że ugięcie w tym wypadku jest znacznie większe niż w przypadku, jeszcze przypomnę, siatka dyfrakcyjna A. A i C. Ugięcie w tym wypadku widać wyraźnie jest większe, kąty ugięcia są większe. Dlaczego tak się dzieje? Proszę Państwa, te siatki różnią się stan siatki dyfrakcyjnej. Odległość pomiędzy szczelinami w przypadku siatki dyfrakcyjnej A jest większa niż odległość pomiędzy szczelinami niż w porównaniu do siatki dyfrakcyjnej C. A więc skala siatki będzie decydowała o ugięciu tego naszego promienia. Jak, pozostawiając już w tej chwili ten aspekt, wróćmy do tego, jak wykonać pomiary. Na stoliczku spektrometrycznym stawiamy sobie siatkę dyfrakcyjną. Postaram się znaleźć teraz proszek zerowego rzędu. Na wszelki wypadek wystawię siatkę dyfrakcyjną. Wiem, że światło, które pada tutaj do mojej lunetki, to jest światło dokładnie z lampy. Jeżeli wstawię siatkę dyfrakcyjną, pojawią mi się kolejne ugięcia fali świetlnej. Jak je teraz mierzyć? Wykorzystamy do tego taki kątomierz, który tutaj posiadamy, goniometr, wyposażony w noniusz. Podziałka na skali głównej najmniejsza to jest pół stopnia, natomiast noniusz jest wyskalowany od 0 do 30 co 1, czyli pół stopnia to inaczej 30 minut kątowych, no i noniusz jest podzielony od 0 do 30. W związku z czym dokładność naszego pomiaru wynosi 1 minuta. O tym warto by było sobie troszeczkę jeszcze doczytać. Jak będę wykonywał pomiary? Może przykładowo pokażę, jak wykonał pierwszy pomiar dla siatki dyfrakcyjnej A. Sprawdzam. Mam tu na pewno zerowy prążek. Jeszcze raz sobie tutaj dostroję. Popatrzę po tej stronie, zawsze po tej samej stronie. Odczytuję w tej chwili, mamy jakieś 181 stopni i sprawdzam, która kreska noniusza pokrywa nam się z dowolną kreską ze skali głównej. Sądzę, że jest to 4, czyli odczytuję sobie 181 stopni i 4 minuty. Proszę pamiętać, że później przy obliczeniach warto zamienić sobie te minuty na dziesiętne i setne części stopnia. Teraz przystępuję, czyli to jest kąt odniesienia dla prążka zerowego. Teraz pojadę w lewą stronę, poszukam pierwszego prążka po lewej stronie. No mam tutaj na skrzyżowaniu nici pajęczych, mam tu dokładnie prążek pierwszy i odczytuję jego wartość. Wartość, którą wskazuje mi tutaj ten mój miernik kąta, to jest 183 stopnie i pół, czyli 183,5 stopnia oraz sprawdzę, która kreska mi się tutaj pokrywa, mniej więcej 15, czyli bym odczytał sobie 180,5 stopnia i do tego jeszcze 15 minut, czyli łącznie 183,5 stopnia i 15 minut, czyli 183 stopnie i 45 minut łącznie. I tak dalej, przesuwam, wyłapuję kolejne prążki, następnie z drugiej strony, z różnicy kątów, proszę Państwa, jeżeli teraz znam położenie prążka zerowego rzędu, może jeszcze raz tutaj dopiszę, jeżeli wiem, ile stopni
było dla pierwszego prążka, dla zerowego prążka, ile wiem dla pierwszego prążka, no to z różnicy tych wartości wyliczę sobie kąt ugięcia. Oczywiście dla kolejnych rzędów możemy to samo zrobić. Pomiar powtarzamy wielokrotnie dla kilku rzędów po lewej i po prawej stronie. Następnie zmieniamy siatkę dyfrakcyjną na siatkę B, C i tak dalej, w zależności od tego, ile mamy czasu i jakie mamy możliwości. Proszę Państwa, mam nadzieję, że na podstawie przesłanych wyników pomiarowych, przy których będziecie mieli podane położenia kątowe kolejnych prążków, numer rzędu oraz nazwę siatki dyfrakcyjnej, Państwo poradzicie sobie już z wyznaczeniem stałej siatki dyfrakcyjnej. Życzę powodzenia i mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Życzę też dużo zdrowia i do zobaczenia następnym razem.